Wioletta Grzegorzewska, Wszystko o mojej babce. Córko pszenicy, niewolnico chytrej lebiody, matko pięciu stron świata i trzech hektarów, ostronosa żono stolarza, kochanko z Duna, pachnąca szarym mydłem królowo, w chustce ze złotą nitką pani. Z nimbem ptaków o świcie umęczona wasalko pól, chleba naszego akuszerko, mistrzyni polewki i żuru, opiekunko kapusty, która zanosiłaś dojrzały sierpień do stodoły, wojowniczko znienawidzona przez koty, bono kwaśnego zaczynu w kamiennym domu, niedotleniona meduzo o poskręcanych palcach, nawlekająca nas na nitkę jak ćwiartki gruszki. Urodziwa zelenitko z wytrzeszczonymi oczami, z wolem tarczycy na szyi czarna wróżbitko. Czuję wokół twoje deseniowe spódnice, siedem napiętych antenackich kręgów. Lunatyczko łapiąca oddech przez szczelinę snu, damo z jaskrą idąca po omacku do światła w stołowym, w piecu, na ganku i w studni. Na łożu małżeńskim ukrzyżowana rodzicielko, porzucona metreso, słodko-gorzka niewolnico dawnych przyśpiewek, zabobonów i wierzeń, babciu wytrwała kusicielko, sina wierzbo nawiedzająca uparcie moje myśli i wiersze, klepsydro, księgo starych słów i światów ze złamanym obojczykiem, popłynie na zawsze z tą bezbarwną rzeką. Czytała Anna Gajewska. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.